pauvre effigie glaciale d'un saint roi, pâle cendre de la maison de Lancastre, au reste exsangue d'un sang royal, qu'il me soit permis d'invoquer ton ombre pour qu'elle entende les cris de la pauvre Anne, femme de ton Édouard, de ton fils massacré, poignardé par celui qui te porta ses coups. Vois, sur ces fenêtres d'où ta vie s'échappe, je verse le baume impuissant de mes pleurs. Maudite soit la main qui fit ces trous. Maudit le cœur qui eut le cœur de perpétrer ce crime. Maudit le sang qui eut le... Maudit le sang qui fit couler ce sang. Le misérable odieux qui nous rend si misérables puisse fondre sur lui des maux plus accablants que je n'en puis souhaiter aux loups, araignées et crapauds. Si jamais il procrée, que l'enfant soit un avorton, un prodige d'horreur mis au jour avant terme. Si jamais il prend femme, qu'il la rende plus malheureuse par sa vie que je ne le suis dès la mort de mon jeune seigneur et par la tienne. Suave sainte, par charité, ne soyez pas si heureux. Démon hideux, au nom du ciel, va-t'en. Si tu prends plaisir à voir tes crimes, contemple le chef-d'œuvre de tes boucheries. Vois. Les blessures d'Henri ouvrent leurs lèvres glacées, saignent à vif. C'est ta présence qui aspire le sang de ce bon roi, où le sang n'est plus. Oh Dieu, venge cette mort. Terre, foudroie l'assassin de tes éclairs. Terre, ouvre ta gueule béante pour l'avaler vivant, comme tu avales le sang de ce bon roi, que sa main, dirigée par l'enfer, a massacré. Belle dame, vous ne connaissez pas les lois de la charité. On doit rendre le bien pour le mal, les bénédictions pour les malédictions. Scélérat, tu ne connais loi divine ni humaine. Il n'existe bête si féroce qui ne connaisse la pitié. Beauté que la langue ne peut décrire, laisse-moi le temps de m'innocenter. Monstre que l'esprit ne peut concevoir, laisse-moi le temps de t'accuser. Mais supposez que je ne les ai pas tués. Suppose alors qu'ils sont vivants, mais ils sont morts, démon, et par ta main. Je n'ai pas tué votre mari. C'est donc qu'il vit. Non, il est mort. Et par la main d'Édouard. Bouche ignoble, tu mens. La reine Marguerite a vu ton coup près tout fumant de son sang. J'ai été provoqué par sa langue calomnieuse. Tu étais provoqué par ton âme sanguinaire. Et ce roi, ce n'est pas toi qui l'as tué. Je vous l'accorde. Oui. Tu me l'accordes, porc épique? Que Dieu m'accorde alors ta damnation pour ce forfait. Il était si vertueux, si doux, si tendre. Quelle chance pour le roi du ciel! Il est au ciel, où tu n'iras jamais. Il doit me savoir gré d'avoir contribué à l'envoyer là-haut. Il n'était pas très doué pour ce monde. Tu n'as de place nulle part qu'en enfer. Si vous le permettez, peut-être ailleurs. Un donjon. Votre lit. Que l'insomnie hante le lit où tu couches. Elle le hantera, madame, jusqu'à ce que j'y couche avec vous. Je l'espère. Je le sais. Mais, douce et spirituelle Lady Anne, faisons trêve à cette joute piquante et revenons à une méthode plus calme. Ces deux Plantagenets, Henri et Édouard, sont morts. La cause de ces morts prématurées n'est-elle pas aussi blâmable que l'instrument? Tu es la cause qui a provoqué l'effet maudit. Votre beauté fut la cause de cet effet. Votre beauté qui me hantait dans mon sommeil et me pousserait à détruire le monde pour 1 heure dormir sur votre sein charmant. Homicide. Si je croyais cela, ses ongles arracheraient cette beauté de mes joues. Mais je ne supporterai pas un tel ravage. Présent, je vous empêcherai de la flétrir, cette beauté qui m'anime comme un soleil. Elle est mon jour, elle est ma vie. La nuit obscurcisse ton jour, la mort ta vie. Tu es l'un et l'autre, déesse. Ne te maudis donc pas toi-même. Je le voudrais pour me venger de toi. Te venger de qui t'aime, lutte contre nature. Lutte juste et légitime, me venger de celui qui tua mon époux. Celui qui t'a privé, princesse, de ton époux, voulait t'en donner un meilleur. De meilleur?
Il n'en existe pas sur la terre. Il en est un qui t'aime plus que le premier. Nomme-le. Plantagenet. C'était lui. L'autre a le même nom, mais il vaut mieux. Où est-il? Ici. Pourquoi craches-tu sur moi? Je voudrais que ce fût du venin. Jamais venin ne fut lancé d'un lieu si doux. Jamais venin ne dégoûta sur crapaud plus hideux. Disparais de ma vue, tu infectes mes yeux. Tes yeux, ma douce dame, ont infecté les miens. Tes yeux des miens ont tiré bien des larmes, et pourtant je n'ai jamais versé de larmes de pitié. Jamais. Pas même quand mon père et mon frère pleuraient en entendant les plaintes de Rutland, mon jeune frère assassiné par le sombre Clifford. Ni quand ton vaillant père racontait comme un enfant la triste mort du mien et s'arrêtait 20 fois pour sangloter. À ces tristes récits, mes yeux virils refusaient l'aumône d'une larme. Mais ce que ces douleurs n'avaient pu m'arracher, ta beauté me l'arrache en m'aveuglant de pleurs. Et mon cœur, oubliant toute fierté, te supplie. N'enseigne pas ce dédain à ta lèvre, faite pour les baisers et non pour le mépris. Et si tu ne peux me pardonner... Tiens. Voici mon épée. Plante-la, si tu le veux, dans ce cœur loyal et libère une âme qui t'adore. J'offre ma poitrine nue à tes coups et à tes genoux. Humblement, je te supplie de me donner la mort. Alors n'hésite pas, car c'est bien moi qui ai tué le roi Henri. Mais c'est ta beauté qui m'y a poussé. Allons, dépêche-toi, car c'est bien moi qui ai poignardé le jeune Édouard. Mais c'était par amour de ton divin visage. Relève cette épée, ou bien relève-moi. Hypocrite, de vous, si je souhaite ta mort, je me refuse à être le bourreau. Dis-moi de me tuer, j'obéirai. Je te l'ai déjà dit. C'était dans ta fureur, dis-le encore. Et cette main qui, par amour de toi, détruisit ton amour. Par amour de toi, tu auras plus tendre amour, et tu seras de ce double meurtre la complice. Je voudrais connaître ton cœur. Il est à nu dans mes paroles. Aussi fausse que lui, j'en ai peur. Jamais alors un homme n'a dit vrai. Allons, remettez votre épée. Dites-moi que vous me pardonnez. Tu le sauras plus tard. Puis-je vivre dans l'espérance? Tous les hommes, j'espère, y vivent. Daignez porter cet anneau. Prendre n'est pas donner. Vois, comme cet anneau emprisonne ton doigt, ainsi que ton sein, mon pauvre cœur. Garde-les tous les deux, car tous les deux sont tiens. Et si ton malheureux esclave peut t'implorer encore une faveur, ta bonté scellera son bonheur à jamais. Quelle est cette faveur? De confier ses devoirs funèbres à qui a plus que vous sujet de prendre deuil, et de m'attendre à mon palais Crosby Place, où sitôt qu'au monastère de Chertsey, j'aurais fait à ce noble roi des funérailles solennelles et arrosé de mes pleurs repentants son tombeau. J'irai vous rendre mes plus humbles devoirs. Accordez-moi, je vous prie, cette grâce. De tout mon cœur, je suis heureuse de vous voir devenir si pénitent. Faites-moi vos adieux. C'est plus que vous ne méritez. Mais puisque vous n'avez appris à vous leurrer, sachez que je l'ai fait déjà. A-t-on jamais courtisé une femme en si triste humeur? En si triste humeur, l'a-t-on jamais conquise?
Mais je ne la garderai pas longtemps.